Hello guys, norong hai lamsugo Tini te kisa kotal vlog Tini vlog khangnai Tini ang Thaipong Muino ya Thaipong chikon cha korano Gudak janai ngai mai bosanai ngai kisa sekangbo ang dalok songoi sika ngai sombas kai to ria khotamu bai sombas ri norogane o video nugano ngai norok video naitung di choya kare Tabulani Thaipong helama paikha ta suya kunoi ang motamuti bini jaja mosla nangmani ready ki toni dikha ngao bodiya kunai ang thapao boksari nai iko friend chong Thaipong no rawi chana ni hingai muti khe blank tinango iko ko ang obono ekdom susto babe aram khaine bonang sakagana mami songte no norok nugana Gangane Gudak box sigana ko diboni joraba maebo khri tongkha mo tini ane Gudak tongnai lunch ni hisabi nong sinai diboni joraba Basa chicken khai rice kan iko friend chong sakang nang bermana sui tugo disika tabok Thaipong no sui disinai Tangle hingba bermala suna ni kija akai chobai jang jabba bona bana sakang nang sui ready khai chiro ar pore hingai te baki mosla buri nai pai khe tabuk mo ta mosla ro disinai ar pore khai kisa Thapa boksari nai mukon number kai friend chong sakang no berma torijak tabo mosorok sui dinai pias rawi dinai Chombore nai tibori disinai tui jane uzun khane dioi sabi Kang boksari sinai Gudak friend chong thuklo kori sinai ta montu tare no mona le bagai thuklo bi thakai kaham ta go bakhai iko friend chong Aah Bwkharok rupchat ni Bwkharok bai nang Tini dal no sombas rinai mane rupchat bo risinai ta dal no sombas to pastron bai no dena wan chuman pastron bari ya Pias, moso, ngai kicha kia, jira gura, rui, ang sombas rinai. Ngai Gudak muntan gatu, abon poreka ano, bajui, dalo sombas kai rui, dalne muin thang selai ka khai, kekisa.
le dak na lo de sinai lo ri không chỉ này cũng tục nó khen sớm muni thangka kan jong thepungbo tuklai sinai tabugle mane ale bodok ready nong tongkha tabuk tuklai sinai somsalai nei mani pililuk sing tengsuo Babukai Aah Bwkharok no baja khaine friend chong dalo rina ni bagai dal khai tang sakang no rugo sika kaham khai kara thogri risinai Aah Bwkharok bajinani angkai orang yang bagi sini no Aah Bwkharok no kaki reke anti ke sebai rita tu kan cong biasa no sombas ni biasa rice bana pias rajak ini gana udah aku kai ko mau ketang rajak go jaga kita jira gura rinai gitu ya ini kita sana rinai mau jaga kita rinai jira gura rima ba keram keran pasti kita mengatur Kalau degam suti dong friends, orang sudah terkait butung, sana ini ya butuh bawa pisahnya nih kan, waktu itu tadi ya, pias munkah, tak kurung sangka. Ini tabuk mau sebai jira gurano buli to mana lu isinai
Tiko friend chong ani dal rukjak kaham kheno ruksi kan. Abo lu di sini. Pak motom sebahai kasiu. Friend chong gudong lobo kulisi gana. Mui bo ayang bo dal bo kutugui tongkha. Diklai sinai dagun dal no dal bo munui thaka. Dan to sakang munjak khombas diman pore tesa kutugui diklai ka. Hinggakai omteki diklai ka hinggai dal te bo thogon kutukha ka hangkai no. Ngabo khurjani no ane dal bo kutukha ba ka hangke friend chong. Diklai sinai ang. Friend chong gudogo fulbai kya nge ani joto no ready nong thaka thukluk disine gudok iko yang nai pidi iko dal to ngai thaka ngai maibo songsikang ngai tukna mane semelia yak me suklai oi phaigena suklai yak me suklai phaiya kone mai chanai dorogani video khasai tonga dikho friend chong. Tiko friend chong ma sonong ni Thaipong mui no brok bo berma bai no sombas roi songka hingkai tui bo thanda tui fike arang phai kisa maisana na ula hai diba friend chong hingkai ang tabung mai rok khugana friend chong gudogo norok jodi pias kuthung no risana ni hinggai pias kuthung buri chaima no angkai pias kuthung ro bilia tangle himba tungmani bo besi hinggai ba bisu khon tongniya nosto ngan hanai logo logo chai paina ni hinggai pias kuthung no ekdom kuchi kuchi patala patala khai rima no. Mai jangan aku tak friend chong. Marang kah? Thaipong Gudak Tei
sai pe kha friend chong ama songnong ni Thaipong Maimui ob kisu sai ne kana makan chokka bong mo ba gorom masala rijak sombaso chong masonong Thaipong Maimui bebo zakha bong mui bo belai khin thoka engka ang tabuk dal no Aah Bwkharok songma no kisa sai ne na Aah Bwkharok warna tabuk friend chong Tini norok Bai Aah share khlaika dal no Aah Bwkharok songmani ke Thaipong Gudak Tei chawi bo phunu kan norok no Tini ni blog obono tongmani norok Bai share khlaika friend chong tesa ketal video te hamalai finai video ta mutu fejeting no bo recipe fejeting no sachogo me ekho nga pro nailinai nga friend chong jotono no dibur kaham tata bye bye isa malai finai